Oui, je trouve que tu es parti trop tôt. À ce moment où personne ne s'y attendait. À ton âge, si jeune, si fraîche, si joyeuse, tu nous as quittés. Comment expliquer que l'on puisse mourir avant ses parents? Comment expliquer que l'on puisse laisser derrière soi des personnes qui tiennent tant à nous? Comment comprendre que la vie puisse nous enlever quelqu'un qui n'est aussi cher que toi? Notre douleur est grande. Je me souviens de toi, joyeuse, pleine de vie, authentique, profonde et toujours présente pour chacun d'entre nous. Notre douleur est grande. De penser que nous ne te verrons plus. De penser que tu es parti pour d'autres cieux. Oui, tu es parti. En effet, tu es parti. Ça veut dire en fait que tu as juste quitté notre regard. Tu as amarré le bateau au port et tu as quitté le navire. Nous réalisons qu'en fait tu n'as jamais appartenu à cette terre. Nous réalisons que chacun de nous n'est que de passage ici-bas et que tôt ou tard, le véhicule devra être laissé. Alors j'aimerais te souhaiter bonne route. J'aimerais te souhaiter de connaître la lumière. J'aimerais te souhaiter tout simplement une vie toujours plus épanouie. Parce que tu n'as pas cessé d'exister pour moi. Tu as juste déposé un véhicule. Et je suis convaincu que tu continues ton chemin. Que tu as été accueilli comme il fallait. Ne t'en fais pas pour nous. Ne t'en fais pas pour nous. Nous sommes encore ici et nous tâcherons d'honorer ta mémoire. Nous tâcherons d'être pleinement vivants en mémoire de toi. Parce que tu n'aurais certainement pas voulu autre chose pour nous que de nous voir continuer à sourire de nouveau, que de nous voir continuer à vivre de nouveau, que de nous voir continuer à respirer de la vie de nouveau. Plus intensément qu'avant, maintenant que nous savons que tout peut s'arrêter n'importe quand. Plus conscient qu'avant, maintenant que nous connaissons la valeur profonde de ce souffle que nous respirons tous les jours. Nous t'honorerons par notre façon de nous comporter, par notre façon singulière de nous aimer, par notre façon de nous regarder. Parce que c'est ce que tu veux pour nous. C'est ce que tu aurais voulu pour nous. Pendant que nous disons, elle est partie. Nous sommes convaincus que d'autres, là-bas, disent, elle arrive et t'accueille avec joie, t'accueille avec sollicitude. Notre douleur est présente, mais maintenant que nous savons que tu as été libéré des chaînes de la douleur dont souffrait ton corps ici-bas, nous sommes soulagés pour toi. Ta conscience et ton esprit, qui représentent qui tu as toujours été et seras toujours, continue de vivre parce qu'elle ne connaît pas la mort. Elle est dans la vie. Nous te souhaitons bonne route. Ne t'en fais pas. La douleur est passagère. Nous nous en remettrons. Mais nous souhaitons surtout que toi, tu avances sans trop regarder en arrière. Nous ne voulons pas te retenir. Nous voulons simplement que maintenant que tu as choisi, ou que la vie a choisi, ou que Dieu a choisi de t'appeler, afin que ton chemin puisse être ailleurs qu'ici, que tu puisses le parcourir sans embûche, sans que nos émotions te retiennent, sans que notre douleur ne veuille te ramener. Nous sommes dans l'acceptation de ce chemin. Nous sommes dans l'acceptation de cette réalité et nous te remercions grandement d'avoir été la personne que tu as été, d'avoir été la personne qui a illuminé nos vies, d'avoir été la personne qui nous a accompagnés durant tout ce temps.
Ma douleur est grande, comme celle des autres. Mais notre amour va au-delà de celui-là. Notre amour va au-delà de cette douleur. Et notre amour t'accompagne de toutes les pensées et de toutes les énergies les plus aimantes qui puissent être, afin que, porté par notre amour, par nos prières, tu puisses avancer d'un pas serein. Tu seras toujours dans notre cœur. Tu n'as pas fini d'exister. Tu es juste passé de l'autre côté. Maintenant, je le sais.